Iya. Situasi malam ini di Warkop Kicau ya. Like dan subscribe Warkop Kicau bersama Pandi Leo. Lagi ngapain, bro? Minum biasa sirup. Apa itu minumannya? Sirup. Iya. Nggak kopi, sirup. Gimana situasi malam ini? Biasa kalau malam begini ya paling diramaikan dengan nyamuk-nyamuk lah. Nyamuk-nyamuk ya? Kawan-kawan yang pada nonton. Ya. Terus selanjutnya Nah, yang namanya Warkop Kicau pasti ada suara-suara kicaunya kan. Tuh, sorok dulu. iya. Si Giber itu Giber. Namanya Giber. Boxing. Giber. Iya. Ngoceh dia, bro ya. Namanya siapa? Giber. Iya. Namanya Giber. Dia suka ngeber. Ya, inilah penjinak kita, penjinak kacer ya, Mahdi Sugiarto. Dari mana ini, bos? Dari tadi. Ngapain? Minum. Iya. Ngomonglah, jangan diam aja. Hah? Ngomonglah, jangan diam aja. Puasa, bos, puasa. Ini di sampingnya siapa itu namanya itu? Mas Pai. Pairin. Nama kerennya? Sampai ditinggal ke bojone. Oh, minumnya apa itu, bro itu? Tua pakai susu. Iya. Oh, ini namanya Mas Paijo ya. Mas Paijo minum apa, Mas Paijo? Cengar-cengir aja ya. Ini Pak RT ya. Pak RT gaul ya. Yang ngopi pak belum? Iya. Ngopi kali. Ya, beginilah situasi malam ini ya. Bersama pawang-pawang kicau ya. Ini arsitek relief kita ya. Yang biasa ngerelief. Baru pulang kampung dari Gunung Tua. Tua. Suka. Dia ada kuling, nani dong kumpang. Suara belum nah. Aku main video lagi tuh. Jadi ada kata kerasin nih bu. Timbang juga. Iya, Pan. Gimana keadaan? Aman. Sepi-sepi aja ini kayaknya. Dibawa santai aja lah. Minum Iya. sirup. Iya. Sirup panas. Seset terus ya. Ya. Biasanya ngopi ini sirup bulu. Alias Nutrisari. Hangat. Ngomong bu. Bisa. Kok lemes sekali, bro. Ya. Seharian bekerja. Malam baru terasa lelah, letih, capek-capek. Besok diulang lagi kerja. Sekarang santai aja. Iya. Oke.
Cukup sekian dan terima kasih. Terima kasih. Like dan Subscribe. apa namanya? Like. Hah? Susah ngomongnya. Ya, like terus ya. Warkop Kicau. Warkop Kicau. Jangan lupa like dan subscribe. Iya. Iya. Ulang lagi. Kampret. Oke.